Sælverði, við ætlum aðeins að kíkja á forritunarmálið Lua og appið Codea sem að nýti sér þetta forritunarmál og hægt er að fá fyrir iPad. Opnum forritið. Þetta er skjárinn sem opnast þegar að við opnum Codea appið og við sjáum hér að hérna eru allskins leikir og forrit sem hafi verið forrituð í appinu. Og við getum skoðað kóðana. Ef við kíkjum í hornið efst vinstra megin, getum við opnað þessa valmynd hér. Og hérna efst getum við fundið svona hjálp, alls konar litla búta af kóða sem við getum nýtt okkur. Og við hugsanlega smá útskýringar hvernig sá kóði virkar, sem að maður leitar töluvert mikið í þegar maður er að prófa sig áfram. Efst í horninu hægra megin, þar er settings hjólið og hérna getum við ákveðið hvort að við séum með dökkan bakgrunn eða ljósan bakgrunn þegar við erum að forrita, hversu stór leturgerðin og svo framvegis og getum stillt verkefnið okkar á einhvern ákveðin hátt og forritið. Þegar við byrjum á nýju verkefni þá veljum við plusin stóra hérna vinstra megin á skjánum, gefum verkefnin okkar nafn og ég ætla að gefa því nafnið teikning og hreyfing. Hér sjáum við að það er búið að setja inn smá kóða fyrir okkur. Það sjáum við að það eru útskýringar inn í kóðanum. Útskýringarnar eru settar aftan við tvö bandstrik og þá verður línan sem þar kemur á eftir græn. Og ef við byrjum línu á tveimur bandstrikum, þá hefur sú lína ekki áhrif þegar að kóðin er kyrður. Þannig að við notum þessa aðferð þegar við setjum inn útskýringar um hvað kóðin sem á eftir kemur gerir. Ég ætla að byrja að hreinsa út þessu hérna. Inn í þessari aðgerði setup, þar leggjum við grunninn að því sem við erum að fara að gera. Köllum á allt sem að þarf að vera til staðar áður en að við keyrum síðan þessa funksjón sem að á eftir kemur sem að heitir draw. En það sem að gerist inn í þeirri funksjón eða aðgerð, það gerist 60 sinnum á hverri sekundu. Tölvan keyrir þann kóða aftur og aftur og aftur. Ef við viljum sjá hvernig kóðin okkar virkar, þá ítum við á spilunartakkan hérna neðst í horninu hægra megin og þið sjáum það að hérna er ákveðin bakgrunnslitur sem að var skilgreindur þarna í draw-skipunni og síðan er þetta output hello world hérna sem að, förum tilbaka, er hérna fyrir aftan print-skipunna. Við getum byrjað á því að breyta því. Og þið sjáum það að það breytist þarna í góðan daginn. Ef við smellum á tölurnar fyrir aftan background sem var tákna litin, þá fáum við upp svona litahjól og þar getum við í raun og veru fundið þann lit sem að höfða til okkar og við viljum hafa í bakgrunni. Þannig að prófa þetta hérna. Ef ég vil síðan byrja að teikna eitthvað, þá þarf ég að setja inn ákveðna skipun. Hringur eða hringlaga form, það getur nú verið sporuskilega, er ellips. Og þið sjá það, ef leiðu ég byrja að skrifa orðið ellips, þá fæ ég valmöguleikan hérna fyrir neðan og ég get nýtt með það. Nú er ég búin að kalla á óvalform eða hringlaga form. Ég set inn sviga og fyrsta gildi sem ég þarf að gera er staðsetning á x-ás. Skjárin hefur ákveðna stærð með x og y-ás. Og svo stærðir í pixlum, þannig að ég ætla að byrja því að setja inn gildi 200 fyrir x. Næsta gildi væri þá e-ás og ég ætla að prófa að setja 400 þar. Og síðan er það stærðin á hringnum og ég ætla að setja í width eða breidd 50 og í hæð ætla ég að setja 50 líka. Og við skulum sjá hvernig þetta lítur út. Nú er komin þarna hringur sem er 50 pixlar á hæð og breidd og línan í kringum hann er 5 pixlar. Ég get prófað að breyta gildinu hér, til dæmis í 100. Og þú sjáum þá að þá breytist formið á hringnum. Ef ég breyti stroke width, minnka það til dæmis niður í 2. Þá sjáum við það að hún þynnist línan og það sem við skrifum í kóðan hefur áhrif. Ferhyrningur er ekki ellips heldur rekt. Nú skulum þið endilega sjá hvort að þið geti bætt við hlutum á skjáin ykkar
og teknaði jafnvel fleiri form. En ég læt þetta dugi í bili. Takk fyrir.